Kha. Sung wak bu sapak hangke pula phasiu no sung nogotub hangke ada sarnan sakang sung tamo kiri miri pori sarno nangnai. Yes. Hingkabun pore sung starter bai sung bono sarna nangnai mai sara. Okay. Sung bono kom se kom dino 600 hoite 700 gram sung masarnai. Gani ni 1 mas kawi thangka waksa afro hangke nung bono kom se kom no 1.5 kg sarna nangnai dino. Hingka khapni takai bukuk song norok ni wak tor yang itu hangke norok bono vitamin ni sarna nangnai tei iron ni sarna nangnai. Hingka khapni takai bukuk song norok ani video no chatok itu hangke support khlaji ang norok ni support nango ke teba buskango norok ni bagai bomai wak pai hangke sung wak kotor ke phalai manai 200 300 kg rok omai wak rok tongo ang abo norok no o wak ni bumung rok sanai ke norok ani video no nai tongdi tabak ang wak adar nai hingke ani wak ang norok no dile no phunugui tongnai busuk tor norok bo nai nai norok ni bo bekharok sarangna mote tei ani bo bekha sarangui tongo ani wak rok no ang adar hangke wak rok ada kaham kesal hingke nai tongdi asuk komo ko tabuk ang Godrej company guluwarui tongo price hok hingke obo hangke tornai wak ogno sak hangke o lip lip tornai hingke sung tor hangke no sini taka sasar jome tongo abo ko silit nai abo kabo ang norok no next phunuk nai katabang adar na thangkan Betul. ke sung wak rio je jara wak rinai je jara wak bar nai sung wak busarok no bahke kaham sung tosta bak hangkai tosta no bahke sung chati khlaina rak nai wak busarok no bahke sung buthaya ba nosto khaya hui sung wak sarok no kaham khlainai or bidi rok no bo sung buskang next ho saimanan bakha thanglayan asukno ni bagai norok next video nanya bagai norok angbai kerenglai tongdi asukno hamba